Чӑваш патшалӑх университечӗн кӗҫӗн физмат вӗренекенӗсем шкул программине ҫӗнӗлле ӑша хываҫҫӗ. Унта икӗ лаборатори уҫӑлнӑ. Халӗ шкул ачисем хӑйсен пӗлӗвне тата ытларах туптама, опытлӑ специалистсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Лабораторири пӗрремӗш урокра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫӗнӗ центрта иккӗмӗш класра вӗренекенсем роботсемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Кунта ачасем физика предметне анлӑрах тӗпчеҫҫӗ, ӑслӑ техника пуҫтарма тата ун валли программа ҫырма вӗренеҫҫӗ. Коворкинг е акӑлчан чӗлхинчен куҫарсан пӗрле ӗҫлени текен центрта ҫавра сӗтелсем, ӑслӑлӑх конференцийӗсем, тӗлпулусем ирттерме те палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех кӗҫӗн классем валли ятарлӑ вылямалли лаптӑк пур. Кунта ачасем уроксем хыҫҫӑн вӑхӑта ирттерме пултарӗҫ. Ҫиччӗмӗш-тӑххӑрмӗш классенче вӗренекенсем валли физика, оптика, механика тата электрика пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ лаборатори уҫнӑ. Сӑмахран, ҫак пӳлӗмре аллӑ тӑххӑрмӗш шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем пианинӑна ҫӑмӑл машина вырнаҫтарма мӗн чухлӗ вӑй кирлине тӗпчеҫҫӗ. Ачасенчен нумайӑшӗ пуласлӑхне физикӑпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Ку предмет пурнӑҫра пурне те кирлӗ, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Тата тепӗр ҫӗнӗ лабораторире ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Кунта ятарлӑ хатӗр ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ пӳлӗмсене Коворкинг центрпа физикӑн икӗ лабораторине Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ министерствин гранчӗпе, республика тата университет пулӑшнипе уҫнӑ. Шкул ачисем пирӗн пата университета вӗренме ҫӳрени вӑл питӗ вырӑнлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра шкулпа аслӑ вӗренӳ заведенийӗсем ҫыхӑнӑва ҫирӗплетни вӑл питӗ кирлӗ. Уйрӑмах вӑл техника специальноҫӗсемпе ҫыхӑннӑ профессисем валли. Юлашки вӑхӑтра ку енпе университетра нумай ӗҫсем туса ирттерчӗҫ, профориентаци чылай пулса пырать. Талантлӑ ачасемпе ӗҫлесси ҫӳллӗ шая ҫӗкленчӗ. Ҫакӑнта вӑл ӗнтӗ ялти ачасем те, ялти шкулсенче вӗренекенсем те ҫак лабораторисемпе, ҫак техника хатӗрсемпе усӑ курма пултарни вӑл питӗ кирлӗ. Пӗлтӗр кӗҫӗн физматран пин ытла ача вӗренсе тухнӑ. Университетра ҫӗнӗ лабораторисем уҫни шкулсемпе тата та ҫывӑхрах ӗҫлеме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Оксана Замятина, Вадим Владимиров.